txim ntawm lawv thiab txiv nkawd na. Ob tug tiv tam lawv heev saib YouTube tas hnub tas hmo nkaus lawv mas noj ub noj no, coj nkawd los ntsib kiag na ces nws yuav coj peb mus ncig taj laj. Koj puas zoo siab thiab niam? Qe npam koj tau noj nqaij nploos thiab pom mooj yom? Ok. Ces yuav tus dab laug yog tus puv pem na, tus ua nyob hauv YouTube na, tus nws coj peb kev pem tsis tau thaij nws puas tas, nws tuaj txog tsis nco qab thaij nws thiab, ces nws tsis nco peb kev na. Peb yuav mus tim taj laj, peb mus nrhiav nploos thiab mus tsaug thiab saib puas muaj pom mooj, pom mooj na. Nqa los no yog kuv hnov lawv tias nas kos ua laj qab kawg thiab no. Ua laj thiab ua tsav ciaj. Thiab muab coj los ncu, xav tias nas kos muab ncu thiaj ntshe cas qab li os. Nas kos no na, tawv tuab tuab na. Tus caij lub los cav tau nab peb ntawm no yog Vus na. Vus yuav coj peb mus tom lub taj laj na, lawv muaj nploos thiab muaj ntses ub no sawv ntxov. Lub ntawd ho tsis nyob hauv no los? Nyob ntawm qhov lub teeb liab no peb los. Nyob thaum mus tid yom. Lub teeb liab no peb los, lub teeb liab ntawd ib nyuag tom ntej rau me av ces nyob ntawd, ces ntawd ib nyuag tas. Thaum niam taj laj ntawd no yom. Qhov niag nqis hav sawv ntawd no peb koj hais no peb. Tub niag nqis hav sawv lub niag pa los pem toj kiag pem no, qhov ib nyuag ntau plaws yiag zog me av ntawd na. Ces no lawv muab rhuav tas os, ces lawv coj mus teeb lub niag dab dig ntawd ib rau qhov lawv ua tsis tau laib na. Qhov xab mam no ces muaj peb lub taj laj, ib lub ces, ob lub ces lub taj laj peb xab thiab lub taj laj dab tsi center tom no mog, kuv hais koj ntawd niag ua, koj hais ua ntau ntau peb noj ntawd. Nej nqis qhov no na, ces kuv caij tsheb pem tso puab tom. Nej yuav noj qhov no yom. Qhov no na zoo siab tau ntsib koj, rau qhov kuv niam tais thiab yawm txiv mas yog koj cov FC. Nkawd mas saib koj tas hnub tas hmo li mas yuav coj kom los txog koj xwb no. Nws mas mus tsev tod nws mas nyaaj los. Koj coj peb mus tsev. Koj tus mus kev ceev no koj tos peb mus tsis muaj peb ob peb tug mus tsis tau ceev os. Peb mus tsis tau kev ceev na. Hello. Sawv ntxov xwb na, lawv noj tej no mas laj pub no ntau tiag tiag. Muaj txhua tsav txhua yam na. Lawv muaj los? Paub los. Cov koj yog pam mooj ntag los mas? Maj mas. Muaj qaib qus. Nej mam cij thiab ncuab yom. Cov no nej tua los? Nej yuav los xwb los? Es koj xwb mab, koj xav noj li cas ces yuav xwb. Koj yuav yuav seb koj yuav li cas xwb las. Yij mas. Kuv ces kuv tsis ua leej hais zoov ces kuv twb tsis tau pom tus plaub no. Yog paub los cov txaij no. Qaib qus nqua ntsuag. Tuaj na yawg los. Nas dab tsi thiab tus no na? Rooj yog, nas tsau xiav, nas tsau daj. Kuv noj ntses thiab, kuv noj seb puas muaj nploos xwb las. Ho xav yuav nploos no lawm. Lawv muag qaib qus tib si na. Qaib qus, muaj qav na. Alo. Kuv tsis paub a. Kuv tsis paub na. Muaj pas daj nyob no tib si. Muaj ntau yam na. Hauv no muaj lab txiav plaub tib si na, tus xav txiav plaub hau no. Cas muaj teb daj rau tes na. Mus ceev luaj li. Qhov ntawm no mas lawv muag txhua tsav txhua yam li na. Paub na. Tsis paub li thiab. Sawv ntxov no mas neeg tuaj taj laj coob tiag lauj. Nqaij kauv mas twb tag lawm. Pais na lawm tod. Thiab na, kuv tab laj mas kev zoo no xwb na. Cov no yog kuv cov favorite na, tab sis xiam dais kuv hniav lov lawm, thiab cov hniav tsis khov lawm ces noj tsis tau lawm, tu siab kawg li. Cov nuj ntsis no, xiam dais txoj kev no muaj ntsis ntub dej, dej nkaus xwb na. Twb muaj no ne, yuav tau los? Koj txoj kev npau suav. Ces seb mus yuav tsis txawj. Zaub txhwb ces tim wb muaj ntau os. Ua yog nej muaj lawm ces tsis yuav. Ces cia li tsho kiag ntawm pav zaub ntawd los ua xwb. Noj khoom txhub txhub cas. Tau rau puas muaj no dab laug tim tsev. Muaj tib si lawm, muaj tib si lawm. Muaj tib si, qhiav los muaj tib si os. Cov no noog dab tsi ne yom? Me nyuam muaj ces pais xwb mas. Noog dab tsi cas lawv ua tau ntau tau luv. Noog ib yam ko, noog ej no, luv no. Cas cuab tau ntau tau luv li tiag. Muaj tib si lawm. Qhiav los ib yeej muaj lawm, yog tias ib Nug lawv muaj qwj na, qhov no tsuas muaj xwb ho. Lawv tsis muaj maj mus lawm. Wb mus tsev seb puas muaj qwj tso. Koj yuav noj qwj na. Pais thaum no pem. Nce ib lwm tod mus los seb puas muaj qwj, lawv mam tos wb. Koj puas paub lus Nplog qwj hu cas no mas? Mus thaum ntawm koj tod seb puas muaj qwj. Nkos tiag tiag li. Qwj ntawd ne. Right there. Ua, kuv xav tias no yog qwj na, tsis yog na. Tsis yog qwj. Ntshai tsis muaj, ntshai nyob yav puag tod. Muaj ces muaj leej no. Tsis muaj ho ntawd tsis muaj. Wb nrhiav qwj na, nws yuav noj qwj no tab sis tsis nkaus tsis pom qwj li. Neb puas paub lawv muag qwj qhov twg? Muag qwj na. Ua qwj nyob nraum kev los? Ua tsaug. Nyob. Noj ces noj, saib puas mus nraum kev saib puas muaj tso mas. Koj yuav cov loj. Tau pab. อันนี้มันตัวใหญ่กว่า ตัวใหญ่มันบ่มีนะ มีแต่ส่ำนี้นะ Koj pom ntsuag xyoob qaub nyob twg na? Nyob twg? Yuav ib kheej lus mas. Yuav ib kheej lus xwb los? Nws muag fawm na, fawm Xeev Khuam na no. Kuv, nkawd nyob tod tod, qwj nyob qhov twg, qwj na. Ces no maj luaj li. Nws ces mem thais tod na. Yuav cov no, yuav qhov ntxiv. Ib los yog li cas? Los thaj li? 25,000. Txais npiv no na. Peb ntsuab tod tiag. Peb mloog mam mus. Peb ces no mas muaj mam mus xwb. Mas lub teb chaws Xeev Khuam no mas sawv ntxov no mas neeg coob kawg xwb. Twb tshav luv los kuv twb ntshai. Yus teb chaws neeg coob npaum ntawd yus twb tsis muaj qhov ua. Yus teb chaws mas yus tsav raws cai, yus tsav raws cai zoo ntsis es zoo li ua. Tej no xwb nej twb ntshai peb mus tim koom thej thiab mas ntshe nej ntsuj nyem tes nyem taw. Cov niag laus no ces yus ntshai os. Wb tseem mus khiav qwj yuav na, tab sis tsis nkaus li nej cia li khiav los ces wb yug. No yog peb cov ntxhais Hmoob Lis na, peb ob tug ntxhais Hmoob Lis na. Tus no Nyob zoo, ua cas kuv los nrog koj nyob tim no lauj? Kuv npaj yuav los ntag hos. Tsis thau los tau tsis cas. Peb los kom pom qab neb tsev ib chim peb thiaj los laib xwb ces peb tseem mus pem tiaj rhawv zeb ib me chim tod su peb mam li los. Mam li los. Ces nej sib zam ua kwv tij no los puas yog? Hlob Ntxhaj Neeb lawv, hlob Ntxhaj Neeb tsis paub tsis mas, hlob Ntxhaj Neeb tsis paub tsis mas, tus hlob Zoov Caim lawv paub, koj tsis paub Zoov Caim. No yog tus no ntshe hu ua Yawm Yij lawm na. Rau qhov tias kuv yog Hmoob Lis thiab ne. Kuv yog Hmoob Lis thiab ces cov no yog cov, tau. Zoo siab paub nej cov neej tsa cov dab laug. Saib tsev coj mas los saib tsev. Kuv poj niam ces zaum ces nrhiav zov neb tas mus li xwb lam. Zaum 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 lub sofa pluav tas ces saib neb xwb thiaj li tau nej pab los. Nej siab los. Rau tawm ua mov li no. Mom yuav tau ib tug nploos thiab cov ntses pas mooj los na, ces mom xav noj no ces thiaj los tau tus yawm yij thiab tus muam ntawm no ua, peb sim noj seb puas qab os. Nkawd lub hoob nab no zoo kawg thiab, lub hoob no yog hoob ua mov yom. Ces neb ho tsis tseg qhov no kom dav zog, ob leeg no ces tab tom sib zam yom. Ok. Neb ib tug nquag. Sab xwb. Lub hnub lawv chais qab os. Qab los? Peb mas nws qab tsis tshua heev ces qab zib li tim no. Peb cov txiv puas luj tsis tshua qab. Ntxim qab kawg cov no. Pom qab zib mas. It's very sweet. Very sweet. Peb cov ntxhais Hmoob Lis na no. Nqa los pov rau neb. Qab kawg, qab kawg, neb ua xwb. Qab kawg li os. Peb yeej noj li ntawd xwb. Li kuv hais peb ces peb yeej tsuas noj nyob tid xwb, peb yeej tsis noj zaub mov dab tsi txawv. Kuv xav tias koj noj khaub cij no mas. Kuv xav tias kuv twb tsis txawj noj khaub cij. Noj mov Hmoob xwb yom. Noj mov Hmoob xwb. Peb mus peb coj los pov rau neb ua kev hauj lwm rau neb. Peb nyob peb twb tsis ua dab tsi. Yog tias ua tsam kiag nej los txog nej ho tsis saib. Peb puas kib tag, peb puas kib tag cov zaub no yom? Tso tod noj peb mam li los noj tib si muaj muab tso tom ko no. Nyob nws tom koj. Ib pag no nej yuav qhov twg los? Nej twb mus nrad tuaj los? Pom qab xwb ib pag na. Ib pag los qab, kuv lub los qab. Qab tag nrho. Qab tag nrho no puas yog? Kuv no cov mas kiab no qab qab. Kuv los tau kawg. Kuv xam phaj dhau kuv mam los. Kuv yeej muaj visa lawm tab sis xam phaj tsis tau tau. Kuv los ces wb lom zem xwb tiag. Kuv twb tsis tau saj, kuv tsis tau saj dib pag, kuv mam los noj. Ib nta qhov ko, lawv tos thaum ua coob coob lawm ces rau qhov tias nws txawj mus yos yom, lawv muab nqaij rau noj ces thaum ntawd lawv muab ua tshuaj rau nws coj los tso rau hauv ces hauv tuag tas ne. Daiv no tu cua, tu mas li, yus daiv no yog qhov tau kam lais ntawm no yog dab tsi? Zoo dab tsi? Ntawm yus na. Nws me nyuam thiab. Noj nws cov me nyuam los? Noj nws cov me nyuam thiab. Ib lus no yog 30 dollar na, yog tim no yog 6 xees. Qhov tau nyiaj ces qhov ntawd thiab. Ces koj yus daiv ces yog qhov koj yuav vas pheem muag na yom? Qhov tseeb yog qhov ntawd xwb mas. Yog tias yus txom nyem mas laj yuav tau noj thiab. Yuav tsis yog neeg muaj yom? Kuv twb tsis paub tias daiv, daiv no yog noj yom? Noj, cub muab cub noj los tau. Koj kib ua zaub noj yeej qab kawg na. Ntawm no mas lawv yeej muag tas li os. Ces tsis yog tias noj cov zib ho noj cov me nyuam yom? Noj cov me nyuam. Cov me nyuam thaum lawv loj hlob, loj tiav kiag ces lawv foob lub ncauj saud lawm, ces lawv ua tus npauj los. Thaum ntawd mas tib neeg nyiam tiag tiag. Ok. Kuv xav tias koj yug daiv yug daiv no kuv xav tias koj yug noj zib los noj dab tsi no. Nyiam koj tab sis mas kuv paub tias yuav khwv mus li cas. Kuv tsis lawv mas, daiv mas lawv nyob toj siab ntau xwb os. Qis sov lawv tsis tshua nyob os. Nyob ua ke kiag, mus li 1 xuab moos peb, mus rau tom Spokane, Spokane thiab ntawm Columbus ntawd 1 xuab moos, 1 xuab moos tawm tiaj tiaj, tiaj tiaj khiav ceev ceev xwb tab sis mas deb ib nyuag ncua kev tej laus pheej hais ib tsag nees thiab. Tab sis yeej tsis deb mus ntawd los nram Spokane no yeej tsis deb. Ua tawv nploos los? Look good. Ntxim qab kawg. Kuv nyiam. Tus hauv no nyiam thaij duab kawg nkaus li hos. Nyiam thaij duab. Kuv ua Nom Lwm. Wb tus vauv tus ntxhais hlob hlob kiag, ob tug no yog ob tug me nyuam hlob hlob kiag. Ces wb ces xya tus me nyuam, ces wb plaub tug ntxhais peb tug tub. Qhov no mas yog niam tais thiab yawm txiv saib saib txog nej, nkawd xav xav los xyuas nej ces wb txhob txwm coj los li os. Ces cov, neb tug phauj yog los ces nws cov ntxhais vauv tsis coj nws los saib kom kuv thauj mus ua si rau ub rau no ces yus thiaj thaij ces lawv tias lawv niam thiab txiv los laus lawm ces lawv thiaj li lwm hnub thiaj tau pom. Ces ua txog no ces neb ua lub qhov rooj qhib, neb lub qhov rooj no ces neb cov tais diav thaum neb ntxuav tas nws qhuav na, ces neb coj los tso rau ces neb kaw rau. Ces nej noj mas muab no tais nraud, ces nej ntxuav tas nej tso nej lub tais sab tib nws qhuav ces muab khaws tsuag los teem nej lub cov txee no. Nej cov khob los ib yam nkaus, ntxuav qhuav ces coj khaws tsuag ces qhov no thiab nej lub pas cub ces nej ua txij nkaus ntawd los rau qhov no xwb ces nej tau ib lub txee zoo rau nej cov tais diav na. No yog grandma cov nqaij nploos na. Koj txoj kev npau suav pam mooj thiab nploos. Wb tsis paub ua thiab ces wb cia li muab ua xyaw, wb tsis xyaw quav quav ntau na. Ib tsam ces ho tsis nyiam ces wb xyaw me me cov quav mos. Iab xwb yom. Iab tsawv. Wb twb muaj ib co ntawd mas. Ib pliag leej twg siv ces siv kiag xwb, thiaj li tsis txaj qhov muag. Ces muab cov rooj ntawd tso sab pem pem no ib nrab, tej thaum ces ho mus nyob nrad ces vaj tse ces tseem khoob lug. Thaum ntej no mus tod cas thiab. Ces no twb muaj neb tus tij laug thiab, twb muaj es neb tus tub leej ntawd twb los nyob pem no thiab ces, tus hnub ces nyab theej nkawd los lawm thiab ces nej yeej coob zuj zus lawm. Ces nrad ces tsuas tshuav cov laus zuj zus xwb ces, cov hluas los nyob pem no zuj zus lawm na. Lub caj daj xwb. Cov no yog ntses pas mooj lawm yom? Cov no cov ces muaj roj ces cov niag lub niag plab cia li tawg ces cov quav si tag li os. Hauv tais no yog tawv nploos na, tshaj plaws li os. Rau laib no ces los xwb tiag. Cov pas mooj na no. Los lauj, sawv daws los lauj, los zaum lauj. Peb los los pom neb nkaus xwb twb npaj tsis tau dab tsi tab sis uas koj xav li cas? Los pom nej ib zaug los ua tsis tau dab tsi, txob txob nej sawv daws xwb thiab. Tsis nyob ces sawv daws los muaj tej tug twb hu hu los peb ces nyob tsev los no ces tsis haus. Yog ntawd ces wb twb moo tab li os. Dab laug, niam dab laug neb zaum ntawd, neb ob leeg zaum ua ke ntawd kuv yuav tham ib lo mus rau neb. Tab sis txog thaum mus noj ib pluag, koj mus noj ib pluag ua luaj mas mus kawm xwb. Hais qhov niam noj xwb ces peb yeej noj, nyias vaj nyias tsev ces nyias yeej muaj nyias noj nyias. Koj tus ntses pas mooj qab cas? Tab sis koj mus noj ib pluag ua luaj no ces seb luag ua li cas. Tib thaum peb los ces koj niaj hnub hais txog koj tus pas mooj thiab koj tus. Tus no yog pas mooj los keem a? Pas mooj, pas mooj ntag yog. Tus no yog pas mooj ntag no. Koj twb hais pas mooj xwb ces qhov koj ntag mas. Hais los mas koj tab hais koj noj pas mooj thiab. Hnub no peb noj mas muaj ntau yam na. Pas mooj lauj, tawv nploos lauj, pas mooj, nploos, nas lauj, zaub lauj, qwj lauj, nas, zaub, puas tsawg yam lauj. Los ces noj 30 no ces hnub no peb 30 yam thiab tus lub rooj no. Los ntsib dab laug nkawd thiab niam dab laug nkawd, nkawd tau 30 yam qav rau peb noj. Maj mam noj. Muaj qw tib si na. Ub, npaj ib hnub mas ntses neb sab, neb keej keej os. Neb keej keej. Niag nploos no tseem nyuaj nyuaj os. Yog neb keej keej os. Yog mas. Yog kawg, hlais tas yeej tsis laib thiab. Qab, koj sim nej mloog. Yam tawv no mas pom pom thiab tiag. Yog kawg. Qab kawg. Txiv tsis xav yuav thiab ne. Nej ho tau ob hnub peb hnub xwb. Kuv yeej tseem nquag.